No tienes que actuar por impulso. La última vez hiciste algo estúpido y hubieras muerto en ese momento. Bueno, Theo, no puedo quedarme tirado como si nada. Con esa mentalidad no llegarás a nada. Sigue siendo terco. Tranquilo, joven. Déjalo que se relaje. Al igual que tú, Theo también está alterado por la situación. Theo... Sí, dale un respiro. Todos estamos tensos, pero vamos a salir de esta. Oye, te estuve notando mientras te daba vendas. ¿Esas heridas en las mejillas, te las hicieron o aparecieron durante el combate? ¿A qué heridas te refieres? Se trata del colmillo del T-Rex. Simboliza tu poder. ¿Sombra? ¿Cómo te encuentras, bro? Tranquilos. No es la primera vez que termino destrozado. En fin, la marca que tú tienes es muy poderosa. Sin embargo, tu cuerpo no está capacitado para soportar tremendo poder, pero para controlarlo necesitas la armadura. Y esa armadura Robert la dejó en un lugar desconocido. Entonces tendré que encontrar esa ¡No armadura. puedes salir en ese estado! Kael, tu armadura puede esperar. No permitas que tu ira te esté consumiendo. Necesitas descansar tu mente, o puedes perderla. Jonah, no lo digas o será peor. ¿Perder qué? Kael, me temo decirte que estás corrompido. ¿Qué? Es verdad, lo que Sombra quiere decir es que tienes un demonio dentro de ti. Se está consumiendo a base de tu ira, y si no logras controlarte, podría ser muy peligroso e inevitable. ¿Por qué no lo dijeron antes? Es que yo no... Sé que tienes miedo de caer en eso y lastimar a tus amigos, pero debes tranquilizarte. Kael, necesito saber qué dinosaurio te mordió el brazo para que lo perdieras. No estoy muy seguro. Recuerdo que era rápido. Yo puedo explicarlo. ¿Qué? Pese a haber dejado a Robert cuando me liberó, antes de transformarse, un pequeño fragmento de mí tuvo contacto conmigo. Sentí que Robert estaba totalmente infectado y solo tenía hambre de comer. Sin embargo, no cabe duda que su presa era... Robert, amigo, ¿qué te sucede? Cuando el rapaz logró liberarse, Robert dejó de perseguirlo, y antes de perder su conexión, recuerdo que el espinosaurio le inyectó algún virus negro, y Robert estuvo derramando. Después de eso, no tengo información de lo que le pasó a Rapaz, pero sé que cuando sané el brazo de mi portador Kael, descubrí que su brazo ya estaba deshecho. Entiendo. Sería mejor que descanse. Por el bien de mis amigos tendré que cuidar este problema. De otra forma, soy un problema.